Hello guys, are you ready? Woo. Ini zaman memang udah beda. Banyak orang lagi pada suka, dari yang muda sampai yang tua, telelolet mintanya. Ada bus lewat minta telelolet, pesawat lewat minta telelolet, ada kereta lewat minta telelolet. Keren banget. Yes you. Ini zaman memang sudah beda. Banyak orang lagi pada suka, dari yang muda sampai yang tua, telelolet mintanya. Ada bus lewat minta telolet, pesawat lewat minta